Y bueno, sería yo quien tenía que ver a la reina del flow, así que tengo aquí un nuevo parcero para raitear. Así que qué chimba. Ya conozco. Arre. Así que. No. No, conozcan a David, ¿verdad? Yeah. Ok. Vámonos. Hola, ¿qué tal, damas y caballeros? Aquí estamos una vez más con ustedes. Estoy contento de que ustedes estén viendo mis videos. Me da mucha alegría que me estén apoyando, que le estén presionando ese botoncito de like y también que se suscriben a mi canal, porque tengo un playlist aquí en mi canal que se llama Cinematic Trips, pero tengo un playlist para ustedes en español, así para que ustedes pueden capturar o mirar mis videos en español. No hablo muy perfecto el español como debería de ser, pero si me pueden entender ya sería una ganancia, así que les doy muchísimas gracias por ver estos videos. Y yo lo que quería es compartir con ustedes de que el 4 de julio decidí a dar una vuelta hacia la ciudad de Hollister. En Hollister, California, hicieron un evento de 2 días. Lo que es ese evento era de que iban a renacer Hollister Motorcycle Rally. Era lo que todos le llaman Hollister Bike Rally, ¿ok? Después de tantos años se abre otra vez de nuevo. Este evento fue desde el viernes, el 3 de julio, y luego también lo hicieron el 4 de julio, y no sé si algunas personas se quedaron atrás el domingo para continuar la celebración. Así que montamos en las motos y David y yo nos fuimos hacia Hollister. Ahora, tomen en cuenta, David no conoce esta área, así que tuve el placer de llevarlo conmigo para que fuera a conocer el camino, Hollister y qué evento era, porque no le dije exactamente lo que iba a hacer. Es la primera vez que lo van a hacer de nuevo después de tantos años, así que tuvimos el privilegio de manejar la moto todo hasta allá, y no fue tan lejos, solamente fueron 45 minutitos desde la área de San José hasta llegar a la ciudad de Hollister, yendo rumbo al sur para llegar allí a este evento. Y bueno, los voy a dejar con este videoclip para que puedan disfrutar de las imágenes que grabé. Aquí en el lado, como ven, esas motos es donde termina una sección de donde está el perímetro del evento. Y luego, como ven aquí, más motos a cruzar la calle, motos al lado izquierdo, motos al lado derecho, motos llegando, motos yendo. Hay muchos caballeros, hay muchas damas que vinieron en sus motos. No simplemente de la área de la bahía, no simplemente del estado de California, pero estamos hablando desde Nevada, desde Oregon, de Washington, de Florida, de México, de Canadá vinieron, de todos los lugares, de todos estados vinieron, de diferentes países. Y no puedo estresar qué bonito fue. Conocimos a muchísima gente, fueron bien amables. Había muchos clubs de motos, de diferentes clubs. Había individuales que raitean solos o amigos que vinieron a disfrutar. Todos de toda clase de nacionalidades, como de diferente
¿cómo les puedo decir? Caminos de la vida. Porque hay unos que son retirados, hay unos que estaban en las fuerzas aéreas o también en el Army, o son doctores, abogados, maestros, técnicos de ingenieros, y todo lo que tienen en común, y yo ya lo había repetido una vez en uno de mis videos, es de que todos somos hermanos cuando llegamos y andamos en moto. Así que se pone bien bonito y era bien hermoso el evento. Hubiera querido quedarme allí todo el día, pero había cosas que hacer, y estoy seguro que también David tenía algo ya planeado para la tarde, así que como pueden ver aquí, había muchísima, pero muchísima gente, que cada lugar estaba lleno. Así que los dejo con eso y nos vemos en el próximo video, Cinematic Trips. Yo soy su amigo y servidor, Oscar, conocido como Kiko, así que gracias y nos vemos hasta la próxima.
don't know if I can find my way out. I'm stuck in a prison of doubt. In this tiny shell, and everything is growing up tight. There's no room to breathe, and nobody is watching at night. The water rises. Need a friend to shake me out again. Need a friend to shake me out again. I don't know if I can find my way out. In this tiny shell, and everything is growing up tight. There's no room to breathe. Fall into the ocean. I'm reaching out, I'm reaching in. The water is rising over me. The water is rising. It's coming. I'm reaching out, I'm reaching in. The water is rising over me. The water is rising. I'm reaching. It's coming. I'm reaching. Water is rising over me. I'm reaching out, I'm reaching. Water is rising. It's coming in. Water is rising over me. I'm reaching out, I'm reaching. It's coming in.
Yeah, came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rocking boots and white tee. Designer on my cuff, ring something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, running like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that body. I'm the top for the top, I can't never take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah. Came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rocking boots and white tee. Designer on my cuff, ring something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing. Yeah, y'all be lame teams. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing. I'm gonna keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah. Came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rocking boots and white tee. Designer on my cuff, ring something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping.